Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya murubbi keram ókkol, Rohingya báin ókkol, bála asó buli acá gorír. Rohingya ziín asé híinore añár torfótti aró baró hás gorí, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mubarakbad bekkúnore báin ókkol. Eçé bout báinde, bicí báinde discussion ókkol goijjé fúnilam, ar ze ze báinde salam diyar aiccó bekkúnore añár torfótti wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allar beintaha cúkuriya. Añára Rohingya koumor ham din bodin de asé bála, cúndor, dil mon itminan óde kúcir hotá ókkol fúna zar, fúnir, alhamdulillahi rabbil alamin. Añára báin ókkol eto bosór zulum háiyi, añára zulum há mazé accílam. Añárar hóbor, añára zulum háidde einor hóbor honíkka no fúne, honíkka hoóiyo no fare. Yáda ein ICJ r mamala fúrai baade toi beci sá maincé fúnibo de, beci sá dec ókkole fúnibo de. Aijjó foijjonto be dhákor dec Pakistan asé, ín to no siní aijjó, hodún hodún aijjó no siní. Añára Rohingya, añárar woton Arkan State héen hoilé no siní. O Arkan State kidhar hai? Wo kaun sa jagah hai? Kidhar hai? Héen gorí de. Te in hotá ókkol uçí dibo, héçe hoói diri. Are bhaiya, wo Burma, Burma, Burma ne jo hamara Arkan State maar peet ke kabza kiya, hamara maa behen ko balatkar karke hamara watan jo hai Arkan State, wo loot ke le liya. Dhahañti gorí luthiyaré loi félaiye en hoilé, हाँ, वो बर्मा का है, en goré. Étalla hoóidde, aijjó foijjonto bout bout decór maincé Rohingya hoóde hín hon zagar hoi no fare. Tóile añára etokkal zulum hát así, maincóttu hóbor nai, decóla ókkolottu hóbor nai. Toi yá kiyá hóbor ór? Yá kiyá siner? Yá kiyá ICJ gunguar? Yá kiyólla Rohingya lla edugún dec ókkol wasail Allaye banaiyaré diyaré aner? Iín óilde báiyain ókkol, wotonor ham goróiya zudi neeli zagói de óile, wotonolla zudi hún dedde óile, wotonolla zudi hókkani robbani ham goródde óile, Allar rozamondi hásil goríbolla, Arkanor zominore Islam banaibólla, Kuran kitabore bolon goríbolla, Islamore bolon goríbolla, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta yiánore bolon goríbolla, yiánore gañriyare zindigi goríbolla ham goríya manúic zodi moidanor mazé lamiyare zodi hún edde jan mal loiyare hún dedde óile, e ham boniyare aiyé diya. Etokkal añára zulum hát así, añárar honó hóbor uddá nai. Oinno oinno koume hoói uddá no fare. Toi yá ARSA báiyaindor bodolote, ARSA báiyaindor harkotor duara baraka ódde, harkat me baraka hota hai. Harkat goríba, baraka óibo, borkot óibo. Harkat hín hókkani robbani ówa foribó. Hubbul watan nisful iman siná foribó. Hubbul watan nisful iman zetará siní faijjé, hítara de wotonolla ham goríbo de. Toi yar agottú 75 bosór zulum hát así añára, añárar ham ummikká no zar. Añárar uggúa inkilabor guruf nai. Zulum gorédde zalem ókkolor loiyaré de asé self defense goríbolla, maa boinaindóre basaibólla, difaí goríbolla, honó uggúa manúic nai. Tóile e buddí siíne gottí, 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 gottí ekkuare zati, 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 zati hoçé foijjonto giyé goi. Ekkuare Allar foijjonto to nauzubillah tará attack gorí felaiyé. Islamore attack gorí felaiyé de, attack goijjé. Allar poigambor Rosul sallallahu alaihi wasallamor foijjonto to tará galali goijjé de fúinno to. 25 Agost ma fúinno to na, añárar koumore mari mari gañtor mazé guli mari mari félai diyé de, petrol tel dali di, kerosene tel dali diyére galali goijjé de fúinno to na. Iín Allah bordac no goré báiyain ókkol. Koumor bútottu zodi hókkani robbani manúic uçódde óile, hubbul woton nisful iman sinoiya manúic uçódde óile, ham goródde óile, baraka óibo. Tóile Allah subhanahu wa taalaye bout zagattí bout dhílla manúic ókkol tuñí aññí báfi no fari de, buzí no fari de, tuai no fari de, añárar demagot uddá sócot uddá no accíl de, héndilla héndilla manúic Allah subhanahu wa taalaye wasail banaiyóre tuáñr dhákottu tuáñre, tuáñr loi sáñti banaiyóre Allah subhanahu wa taalaye tuáñre bol dibo. Denne yá bol. Gembiyaye añctho nouwa loiyar dóri faijje. Bormaye tinnúa loiyar dóri di tatti duáñdar. Óine naki no? Etolla hoóidde báiyain ókkol, ham muúmikká zadde yíanoré ki no goríba? Yíanoré bek no goríba. Yíanor mazé keñça no diba. Yían loi tejawuz no goríba. Yíanoré ki no goríba? Yar agottú goijjíla dua. Aññí yó no goríyum. ARSA, tui yó no goríc, goródde ítare yó mariyum. Eén goijjíla de, stop goró iín. Tuáñrar híin loiyóre honó ham no. Yar agottí 75 bosór zulúm háiyi, honó ham boni aró no óiye kiyá? Eçé hókkani robbani manúic nái. Hókkani robbani manúic tákile ham yían no gorér. Hubbul woton nisful iman. Aññí woton zetodin loi no fari, fotá ye Arkan loi no fari, etodin de añár iman kamel no óibo. Hubbul woton nisful imanor maáni óilde yían. Buzón né báiyain ókkol? Hubbul woton nisful imanor maáni óilde ki hoó faro né? Woton hoóde yían tuáñr imanor eddók. Yían fotá ye Arkan loi no faro de óile tuñí addinna iman, addinna iman loi morile tuñí jonnot zai faribá né? Allaye jonnot dibo? Addinna iman loi morile jonnot dibo? Fúinno to moloi alom ókkolottí. Uggúa maincé 99 imanor tokka loiyóre iman cót ówa fore. Íbattú asé de hoón 99. Íba ekkán ola bazi giyé, íba jonnot goli no farer. Tóile jonnot goli no farer, ar uggúa maincé hoódde, "Ó bái, tui kiyá ammá tei dekkós?" Ó bái, jonnotor doroza dháke. Tui no kiyá golor goi? Ó bái, more goilto no de tará. Kiyá? Hoóde mottú 99 asé de, hétolla ekkán ola bazi giyé, more goilto no de. Ó bái, tui tottú 99 táki tui goli no faror. Mottú ekkán asé de. Tui mui yían loi kengori golim? Yían tui lo na, ó bái, tui gol goi. Sóbe no. Hétolla hoóidde, yá 99% incáallah añárar ham óiyore aiccé, 1% baki asé, baki asé. 1% híyan Ruáingga óiye de óile 1% híyan do. Diyaré wotónoré hásil goró. Hubbul woton nisful iman yían añára zeétte hásil gorí fariyum, étte añára uggúa kúddari koum boniyum, ar baade Islamor sáte añára soli fariyum de. Noóile añára logor lobari zate micári, añárar koum, añárar nosol, iín gulam, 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 ittú gulam. Mane añára zeddúr dukkót foijjí, yattú aró dukkót añárar fuain foribó, ítarattú aró dukkót ítarar fuain foribó, ítarattú aró dukkót ítarar fuain foribó. Eén gorí gorí aré koum ibá ki boni zaibói goi? Feruwainne zendilla Misiror mazé Feruwainne lockor giya manúicoré zendilla gulam banaiyóre rakkíl, endilla gulam boni zaiyum bái añára. Acá gorí de hubbul woton nisful iman yíanoré adai goró, adai goró, ARSA hoóde híbaré strong goró. Añára ekkán tíaibálla zaga nái. Añára tíai fari fán, añárálla yián ekkán zaga bonoddiya. Lekin oinno dece zaiyaré, oinno hátiyar doijjé de híine, decola ókkole zaiyaré, Bormáre mari, Mogóre mari, Rohingya ókkolore héçe loi zaiyaré, raiti goráibo, hók dibo, tuáñra eçé tágo, tuáñra eçé ham goríba, tuáñra eçé tabbegiri goríba, baade tuáñrare honikka aiyé mari no faribá, añára hátiyar loi eçé tíai táki, iman hoibo niki? Híndilla, íba zobana nái, íba zobana, ín age ín accíl, ehón nái ín. Índilla no. Tuáñrar zaga, tuáñrar woton, tuáñrare baikát gorí felaiyé, tuáñrare zulum goijjé, tuáñrattú hók loi felaiyé, tuáñrare dase házar dhíla zulum ókkol goijjé, eé? Íin ar gorí no fare fán, tuáñra zominor mazé tíyai faro fán, e musolman racthoré 57 dece miliyaré lilla Allaré saiyaré, añárar kata théngor tolor zomin zura dibálla, zominor girós bonibálla, ítara añárálla kucíc goijjé diya. Allaye taráre jazaye háir gorouk, Allaye taráre sáhot salamot rakóuk, Allaye taráre yá ki bála ham goríbálla toufik goijjé, aró hándila lak lak kuthí kuthí foijjonto taráre Allaye toufik dan gorouk, Allaye taráre hefazot gorouk, Allaye taráre bála ham goríbálla mozid mumikká moot foijjonto tará Añára zomin gánor mazé zaiyaré tíyai fari fán. Hom se hom zaiyaré uggúa mosolla bicaiyaré nuwas fori fari fán thaimor uore. Hé durole gorí de dua. Lekin tuñí nuwas foribar somot tuáñre utará aiyaré ducmon zeén asé iíne maitto aibó. Óine? Tóile ducmon zeén asé iíne age zeén goijjé ótode héndila goríbálla étara kucíc inor mazé tákibo. Tóile añárar koumottí, añárar koumor bútottí ki e fore cúruma añárar koumottí ki nái? Hókkani Robbani lidar nái, dui lombor bajet nái. Tóile Arkanor zominor mazé manúic, beci manúic Mogor dalal, militari sorkaror dalal, tabbe. Islam hoçé te hoiyó no fare. Islam hoçé te hoiyó no fare, zine dalali de tabbigiri goijjé, ocurumigiri goijjé, ugothagiri, rosagiri goijjé, Cómengor dóilla eriya. Cómenge ói ói nure, zin hotá ókkol hoiyé hijabor babote, fúinno to hotá hín, Islam loi thatta moza goijjé de. Héndilla buzó nai ya. Mani hókkolla híte kessú no zane. Hók kengori loi de kessú no zane. Allah kene razi óibo de híte rasta íbat nai. Hókkani Robbani mumin kengori bonibo de, imandar kengori boniyum de, in hítar study mazé, hítar ede kolobor mazé, dilo demakor mazé kessú nai. Hétolla Moge Bormaye añáráre engori zulum gorí faijjé de. Añára zudi elaka banai faittám, añára zudi somaj banai faittám, añára zudi Islamor sáte soli faittám, añára zudi dhoóñr dhoóñr muhaddes ókkolor hotá loiyaré zudi añára Kurane zendilla hoór héndilla zudi añárar riti rowaj banai faittám, Islami torika banai faittám, mahol banai faittám, añáráre ducmon ókkole attack gorí no faittó. Añáráre mari no faittó. Tuñí goróiya no accíl, gorí no fare, goróiya tákileyó, ó tabbella buliyaré, tabbeye Mogor edde militarir power loiyaré, e muhaddes sáb zibá asé, hókkani Robbani moulovi sáb zibá asé, e híbare théngor tole zuta banai félaiye. Mogor hín loiyaré, militarir hín loiyaré, farare solar. Eçé sañda, kuli, sañda, ín baade, ar asé ki maiyafuaindóre biya cádi óito no don, thiañ lon, sañda lon, kuli lon. Ín baade accíl ki eçé Arkanor zominor mazé? Ar honó kessú accíl né bái ókkol? Hé? Bazaror mazé duane duane guli guli dhahañti gorón. Mane? Te ín hotá bicí lamba bái ókkol. Ó, tor baáre zulum gorí félaiye Bormar zalem sorkare. Te ín zulum ibáre nifaibálla, zulum ín ar gorí no fare fán, Rohingya koumore ar ín zulum gorí no fare fán, ham zuron diye de íba honnúa? Híba óilde Arakan Rohingya Salvation Army, híbar commander zibá asé, Hafez Ataullah sáb, Allaye híbare hefazot gorouk, Allaye híbare ziyorottú joldittú joldi riha gorí douk, Allaye híbare musibotottú asan gorí douk, Allaye híbare híbar ziyán erada asé, ziyán moksod asé, Rohingya koumor hádem bonibálla, Rohingya koumore nejat dibálla, Rohingya koum Arkanor zominor mazé zaiyóre Allaré sójda goríbálla, ziyán híbaye erada goríyaré koumolla ham goijjé, Allaye ham híyanor mazé híbare sabot kodom rakók, híyan goríbálla de goráibálla, Allaye híbare ziyolottú niyalai, musibotottú niyalai, Arkanor zominor mazé Rohingya koumor fúañti jamator sáte e zendilla híbaye Riyador mazé jamator sáte maincóre nuwas foraiyé, híba imam boinné. Allah subhanahu wa taalaye híbare Arkanor zominor mazé loi zai Rohingya koumor imam banai douk. Bekkúne amin hoó bái ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekkúnot ARSA boni zagói foribó. ARSA hoóde íba Ruáingar hoilla gíla. ARSA hoóde íba Arkanor zobinor serak. Góror serak nibi zaile gór andár ói zagói. ARSA hoóde íba Arkanor zobinor serak, foór, foór. Foór yíanor mazé, serak yíanor mazé bekkílene tel do, bekkílene botí do, bekkílene serak yíanoré dóro, no nifé fán. Honó mikkáttu boiyar aiyóre nifái no fare fán. Honó ducmon aiyóre ítararé dakka di no fare fán. Honó ducmon aiyóre tararé attack gorí no fare fán. Añára fura Ruáinga koum bekkúlune serak yíanoré hefazot goríyum, baade siyol boni tákiyum. Tóile añára siyol boni táki, tóile añára bekkúlun, Ruáinga bekkúlun, ARSA re zodi añára engorí zodi siyol dóilla lagaiyaré zodi añára rakí faijjí dóile, lagaiyaré tái faijjí dóile, añáráttu laga foribó, yó Ruáinga ói dóile añáráttu laga foribó, yían sára honó right nái, yían sára honó izzot nái, yían sára tuáñr maa boin endoré tuñí honó hálotor mazé hefazot gorí no faribá. Ar mosjid, madrasa, Kuran, kitab iín honó hálotor mazé tuñí wujudor mazé rakí no faribá yían sára. Añára bekkúlun oinno decor mazé sai, Islam country ókkolor mazé sai, mosjidor sairó dhakutti freedom fighter ókkol guli loiyaré tiyai táke. Óine naki no sógoi? Zodi híin no táile, ó tará ziín ducmon ókkol asé híine uñt gorí goli mosjidot zalai di felaibó. Er bútore e manúic nuwas foredde, e nuwase tuwase duruma uotu noóile mizail mari dibó. Noóile er bútore sairó dhakuttú asé, kerasi tel diyaré oin zalai di felaibó. Manúic ziyata manúic furai di felaibó, zendilla Arkanor zobinor mazé gottiya gottiya manúic furai di felaibó. Óine? Ítara Kuran kitab furai di faijje, mosjid madrasa báñgi feli faijje, furai di feli faijje. Tó manúic ó furai kiyá di no faitto? Hétolla hoóidde báiyain ókkol, ARSA sára honó ekkán ham wujudor mazé aní no faribá. ICJ r mamala ibá fúnoni fúnaibó, goríbou, gorér, Allaye ítararé iín gorábar né, gorók. Allaye taráre Ruáinga koumor hókkan diya faibólla Allaye taráre Gambiyar wokil ókkolóre, Gambiyar decóre Allaye hefazot gorók, Allaye taráre rahámot gorók, Allaye hítararé hók adol loiyaré Ruáinga koumor ham yián goríbolla Allaye taráre toufik dan gorók, hé hoi bekkúne añára dua gorí. Lekin híya baade añárar zagar mazé añára ekká homse hom tíyai fariyum, niyaic óile félai fariyum. Zodi añára niyaic félai fariyum de zaga híyanor mazé, niyaic félaite ki gorá foribó? Ói hoóidde ín gorá foribó. Sairó dhakutti hátiyar loiyaré táa foribó, noóile tuáñr maa boine rakí no faribá, mosjid madrasa rakí no faribá, kessú rakí no faribá. Héçe góliyo no faribá, táiyo no faribá. Héçe tákiti mosjid madrasa basaiti, tuáñr jan basaiti, jan mal hefazot rakíti, maa boinondor izzotor hefazot rakíti, ARSA boni lak lak ARSA ókkol bona foribó, Mondu, Busidongor, Asidongor, sairó dhakutti bordaror hañsa loiyaré añárar fuain tíya gorá di fela foribó. Añára zodi ín gorí faijjí de óile añára Arkan faiya. Añáráre honikkattú zagói hoó no foribó. Añára zeén aiccé eén zaiyum buli. Añárar maa boin, baf bái zeén aiccé, eén añára urut, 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 añárar zobinot añára góliyum buli. Buijjó né hotá? Lekin añárar zobinot añára góliti, añáráre mari no fare fán, ó zibá ehón añárar bái zonor bútore asé, ei tarar loiyaré siyolor dóilla goríyaré boni, hátiyar dóri, Arkanoré kobza goró, Islamoré bano. Ruáinga koumoré hefazot goró. Yián zodi añára gorí faijjí de óile, duniyai añáráre eggúa huddari koum buli hoi, yián añáráre izzot goríbo, imandar koum buli hoi izzot goríbo, añáráre tará modot ókkol goríbo, báiyain ókkol. Zodi añárattí fathi ba agor dóilla, zora bazar dóilla óiye de óile, incáallah no óibo. Uggúa mesal hoi diyére. Héndilla zodi deké de óile, añáráre honó dece, honó maincé añáráre modot no goríbo. Kiyá? Tuáñr góror mazé zodi zaiyaré añára izzot no fai de óile, tuáñr góror mazé eçe báiye báiye maramari óiye de óile, héçe aññí zai farim né? Buzó né hotá? Báiye báiye maramari soler. Toi góror mazé oin zoler. Toi eçe ar zon zaibo né furibólla? No furibó ite. Étolla hoódde báiyain ókkol, ARSA tonzim ibáre powerful goró, fottí Rohingya bekkín ARSA bono, añára boni faijjí dé óile, incáallah, añára azad ói zaiyum goi. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.